Evet sevgili partnerim operatör doktor Cem Karas bugün bizleri horlama ve uyku apnesi ile ilgili bilgilendireceksiniz. Horlama gerçekten eşleri de ilgilendiren bir durum. Yani herhalde her evde böyle bir ufak da olsa bir sorun yaşanıyordur. Olmaz mı? Bizim evde bile var. Kesinlikle bir sorun bu. Şimdi, nasıl çözülüyor öğrenelim. Şimdi horlama tabii sosyal bir hastalık. Yani biz aslında horlamaya sizler gibi sosyal olarak bakmıyoruz. Biraz da işin tıbbi yönü de var. Tabii ki horlama işte eşini rahatsız eder, aile bireylerini rahatsız eder. Özellikle yolculuklarda çevrenizdeki insanları rahatsız eder. Ama bizim için önemli olan özellikle horlama ile beraber uykuda nefes kesilmesi, yani uyku apnesi diye tarif ettiğimiz bir durum varsa bu gerçekten çok önemli. Çünkü uyku apnesi insanın kalp sağlığı, damar sağlığı, beyin sağlığı, göz tansiyonu, erken yaşta prostat olması gibi birçok nedene yani sebep olan bir hastalık sonuçta. Belki nadir de olsa hayati Tabii, riski var, tabii. değil mi? Şimdi horlamanın mekanizmasına baktığımız zaman tabii ki insanların zaman zaman böyle işte üst solunum yolu enfeksiyonlarında burunların tıkanması, buna bağlı horlamaların olması değil bizim kastettiğimiz. Yani hastanın normal hayatında da horlaması, işte uykuda nefesinin kesilmesinden bahsediyoruz. Bu tabii tiplere ayrılıyor. Önce bir basit horlama var. İşte hafif uyku apnesiyle seyreden, orta uyku apnesiyle seyreden, ağır uyku apnesiyle seyreden horlama tiplerimiz var. Biz tabii bunun tanısını nasıl koyuyoruz? Özellikle erişkinlerde mutlaka uyku testine sokuyoruz hastaları. Bu işte altın standart uyku testidir. Nasıl bir yani test? bana 40'lı yaşlarda, 50'li yaşlarda bir hasta gelip benim uykuda nefesim kesiliyor, eşim öyle söylüyor ya da horlamam var dediği zaman biz tabii ki hastanın önce muayenesini yapıyoruz. Kulak, burun, boğaz açısından burnunda, boğazında, genizinde halletmemiz gereken sorunlar var mı mutlaka bakıyoruz ama bu işin altın standardı uyku testi. Uyku testi bir gece hastanede yatırılarak yapılan bir test. Aslında evde uyuyacağınızı hastanede uyuyorsunuz. Siz ama gözlemliyorsunuz. normal bir hastane odasında değil, uyku laboratuvarı odasında işte bir takım cihazlar size bağlanıyor. İşte sizin uyku boyunca tansiyonunuzu, nabzınızı, ayak hareketlerinizi, yatış pozisyonunuza göre horlamanın nerede daha fazla olduğunu, hangi pozisyonda nefesinizin durduğunu, bu nefesinizin kesildiği sürenin ne kadar olduğunu, bu sırada oksijen satürasyonunuzun ne olduğunu. Çünkü öyle ki uyku apnesi sırasında oksijen değerlerinin düşmesi, %80'lere, %70'lere düşmesi ister istemez bir oksijen açlığının oluşmasına neden oluyor. Dolayısıyla kalp beyne daha fazla oksijeni gönderebilmek için tansiyonu yükseltmek zorunda kalıyor. Damarları, periferdeki damarları daraltmak zorunda kalıyor. Kalbin nabız basıncını arttırmak zorunda kalıyor. Aslında basit bir uyku apnesi gibi gözüken şey kalbimize, beynimize inanılmaz derecede bir baskı oluşturuyor. Şimdi horlama tabii nereden kaynaklanıyor? Yani sadece burunda mı problem? Hayır. Horlama dediğimiz zaman burun ucundan başlayarak nefes borusunun girişine kadar ki her bölgeyi ilgilendiren bir durum. Yani hastanın burnunda, genizinde, küçük dilinde, yumuşak damağında, büyük dilinde, bademcikler bölgesinde. Hastanın body mass indeksi çok önemli, boy kilo oranı çok önemli, morfolojik bir takım yapıları çok önemli. Yani hastanın boyun yapısı, gıdık yapısı. Yani siz zayıf olabilirsiniz ama boyun ve gıdık yapınız ailevi olarak biraz kısa olabilir. Bu bile bunu arttırıcı nedenlerdir. Dolayısıyla biz hasta horluyorum dediği zaman hemen burun ameliyatı yapmıyoruz. Ya da hastalar bazen şöyle zannediyorlar. Yani ben burun ameliyatı olarak horlamamın düzeleceğini. Öyle bir şey yok. Yani bu mekanizmanın tam olarak incelenmesi lazım. Sorun tabii ki burunda da olabilir. Tabii ki başka yerlerde de olabilir. O yüzden altın standart uyku testi. Uyku testinden sonra ayrıntılı bir kulak, burun, boğaz muayenesi ve o bölgeye yönelik tedavi. Tedavilerde neler yapıyoruz? Tabii basit uygulamalarımız var. Cerrahi dışı uygulamalar var. Genelde hafif uyku apnesinde, basit horlamalarda cerrahiler yapılıyor. Cerrahilerin çeşitleri var. İşte küçük dil ve damak bölgesine, dil köküne yapılan cerrahi müdahaleler var. Orta ve ağır uyku apnesinde cerrahinin de yeri yok. Şimdi bize mesela birçok hastadan yurt dışından, yurt içinden, diğer illerden mesajlar geliyor. Hastanın ağır uyku apnesi var ve CPAP denen bir cihaz kullanmak zorunda. Hasta bu cihazdan kurtulmak istiyor ve ameliyat olmak istiyor. Yeri yok.
yeri yok. Mutlaka ağır uyku apnesinde hastanın CPAP cihazı kullanması lazım. Bizim kulak burun boğazla ilgili aslında çok konuşacak şeyimiz var. Evet, Pediatrik gerçekten. KBB çok ayrı bir konu. Horlama ve uyku apnesi çok ayrı bir konu. Bence horlama tedavisini ayrı bir programda tekrar konuşalım. Çünkü Evet. bu gerçekten çok önemli ve her ailede mutlaka horlayan birileri mutlaka vardır. Çok doğru. Tedavilerini daha detaylı bir şekilde önümüzdeki günlerde inşallah İnşallah. sizden öğreneceğiz. Çünkü bugünlük Çok Yaşan'ın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Cumartesi günü saat 8.30'da TV8 ekranlarında sizinle buluşana dek lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Baharın ilk haftasında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.